Shalom, dihamu amanami inanami na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus, napungu noaeng di bagas joron, suak songoni na madohoti permingguonon sian bagas nabi marhite live streaming HKBP Depok Sada, tapahohomah, tapasada ma roha dohot pikirata, asa tapuka permingguota. Tapuji Tuhata, marhite edde nomor 27, ayat na perjulu, sahatu ayat na patulu. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni toddi parbadia na tumopa langit dohot tanoon. Amen. Luluhon maawale debata, jala perbadahon badakku dopak bangso na sodaulat roha. Sai palua maahu sian bawa siulahon si paoto-oto, dohot hajik kelon. Ai hodo debata haroroan ni hagugookku. Tongos ma hati uronmu dohot hati goranmu, akkana manuguahu. Pataruahu tu dolok ni habadiaonmu, dohot tu ingananmu. Haleluya. Ale amanami na di Banua Gijang, para si roha na sumurung di sudi jolma, dang diolani ho anakmu na sasadai, dilehon hodoi bana humokop hami,
Mamorsan dosa nami saha tuhau na pinarsilangi, say patuguma rohanami, asa unang ganggu rohanami makkaporseai hasesaan di dosa nami. Asa unang madele hami ala ni dosa nami, alaya sa positutu rohanami, di asi ni roham nagodangi, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, anak haholongan ni rohami. Amin. Tangihok kamuma, patik ni debata, patik perjulu, sahat rodi patik paupaton. Patik perjulu, ahu do Jehova debatam ninna debatatta, dang jadi marakup ahu bahenonmu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganaonmu, jaladang jadi sumanonmu, manang aha na di banua gijang, dohot na di banua tongaon, rodi na di bagasan aek na di toru ni tano, yang gotong gabe si sobaon, manang siuluan. Patik patuluhon, dang jadi dohonon goar ni debata, yang go soture dalanna, ay hona uhum na dosugut, akka na marsineang di goarna. Patik paupaton, ingot hamuma pabadiahon ari minggu, dinaonomari ma ulah hamuna sa siulaunmu, alayang goari papituhoni, ari paradianan ni Jehova de batam doi, dang jadi homangula anggo dinasadari, manang anakmu pe manang burum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi pangisi ni hutani halak pe na mangibati hutam, ay dinaonomari do di toppa de bata, langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina,
Dungi maradiat doi mana diari papituhoni. Dibahenido ubahen na di pasu-pasu de bata Jakoba. Ari paradianan nai. Jala diperbadiai. Atong rak mangidugugu mahita sia Tuhan de bata. Ali Tuhan de bata. Sai pergugui mahami. Mangulahon na hobbar tupatini. Amin. Tatopotima dosatta nagudangi tu adu panni debata. Ali Tuhan debata nabadia jalan abonar. Para si roha jala pertaluk ni roha jalan abasar doho. Sai marpangulahi maroham midahami. Dibaheni sai se sama sudi dosa nami. Dangadong nahu pangasahon hami dukon ni asi ni roham. Hati goran na pinatupa ni anak mudo nahu pangasahon hami tujulum. Dibaheni pasonang jala apuli mahami. Akan nahinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Tong tabigi mabaga-baga ni debata taringo tu hasesaan ni dosata. Isebe mangaluhon akan na pinilit ni debatado na mamitori. Isiro na madabuuhum hamagoan, Kristus Jesus do naung mate, alay dada holani, naung mulak manguludo, jala di siamun ni debata ibana mangodihon hita, hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Hatani debata na ditotopon gabe turpuk di hari Minggu sadarion ima na dienet sian buku ni panurirang Jeremia biddu 30 sada mamukka sian ayat 30 sada sahat rodi ayat 34 tajahama marsika sorin padan nai baru idama narodo aka arisugot ninna Jahoba pukkao kumapadan nai baru tu pinopar ni Israel doho tu pinopar ni si Juda
Sukot padan na humay ninajolo to okto na sida. Uju na hutakop tangas na sida ilaw managyon na sida. Hape diose na sida do padan na humay ni atikpe aura. Ai oddo padan si bahenok kutupinop parni Israel dung salpu aka arion ninna Jahoba. Lehonok kumapatikku tu bagasan ate-ate nasida. Jala surat tonokku doi tu bagasan roha nasida. Asa ahu gabe debata nasida. Jala nasida gabe bangsokku. Jadi dangge pudaani sahalak donganna. Manang dohononna Tuhan ginai songonon. Tanda hamu majahoba, aitung saluhut nasida tumanda au sogot. Tole na met-met, tole na magodam, sia nasida, ninna jahoba. Ai marpamuati do sogot rohaku midaha jahato nasidai, jaladang be ingotokku dosa nasidai. Ido yang gosahatna. Martua do akan atumangihon hatani debata jalan au peopsa. Amin. Jesus Kristus Ida Raja pinabangkit ni Amada manggungkumi sa sudeh manggungkumi sa sudeh jalan Tahatidakkon ma hapor siautai, songon na hinatidakkon ni dongata sa hapor siaw di sadok portibion, rak mahitamaddok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pergugu na sohatudusan, na tumo palangit dohot tano, au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, imana tinubuhon di si Maria, nagabe-gabean siya tod di parbadia at dorang sohabubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman di Silatus. Na matetarpajal do imana di hau pinorsilang. Na tuat tu banua toru dung ditanom. Na mula mangulu di hari patuluhon. Na manaik tu surgo. Lau hudur tu siamun di debata Jahoba. Amanai pergugu na sohatudusani. Disimay ba na pa'y mamulak sugot tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea di tod di parbadia, jaladong sa da huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akka na badia, dohot di hasesan ni dosa, dohot di hatay na maddok, mulak mangulu sugot daging ni halak na mate, dohot di hanguluan na sorasuda. Amin.
Tikting masa di Minggu Judika 21 Maret 2021. Bagian na parjolo tema minggu. Goar ni minggutta sadarion ima Minggu Judika doho tema Kristus sihorhon haluaon. Bagian na paduahon danak na sorang. Di hari Jumat 5 Maret 2021 di basa-basa hotuhata dosa danak bawa di keluarga niamata Andrianus Simanulang Inata Nurlenta Boru Pasaribu Inganan Jalan Ersanim RT 04 Garing 01 Tanah Baru Depok Nir Sadaonom Tolupitu Judea. Saya toktong di bagasan hahi pason danahi nang natoras nape. Bagian napatuluhon nanaing marbagas tikting paduahon. Naing majalo pasu-pasu perbagason ma Hendrik Fernando Panjaitan, anak niamata Posman Panjaitan, tubuh ni nata Ernalince Boru Raja Guguk. Ruas ni HKBP Depok Sada, Sian Huta Jalan Gelatik 2 nomor 70 Depok Sada. Dohot Oroanna, Ripka Hutauruk, Boru Niamata Hotli Hutauruk, Tubuni Nata Asna Masrina Boru Hutasoit, Ruas ni GKPI Sei Agul Medan, Sian Huta Jalan Sungai Sambas Tolu nomor 7 Kramat Pela Kebayoran Baru Jakarta Selatan. Pamasumasuon di hari Jumat 26 Maret 2021 di GKPI Sriwijaya Medan Kota. Napaopaton barita habok niroha. Nah di hari Kamis 10 Maret 2021 nunga marujungolu amata Sudiarman Manalu umur 57 tahun nani habaluhon ni nata Aurelia Boru Paranginangin Inganan Sawangan Permai Blok A5 nomor 2 Depok Nir Onop Pitutolu kelompok Jeriko. Tudean hari Jumat 10 Maret 2021 di TPU Kalimulia Tolu. Tuhata mana mangapuli keluarga namar sitaononi. Bagian napalimahon. Ulaon nabadia. Nah di hari Rabu 10 Maret 2021 di Patu Pahuriata do ulaon nabadia tuinata Nyonya Lubat Tobing Andriani Boru Tabunan Maringanan di RSCM Pavilium Kencana bagi paunopon ruas parguru. Mamuka Minggu Sadarion Minggu 21 Maret 2021 gabe ruas parguru di Huriata ima keluarga ninata Nyonya DJ Simajutak Boru Marpaung Rabdohot Tolu Dadanak. Bagian napapituhon Dewan Koinonia A seksi Parupuan 7A. Kreativitas Parupuan self makeup naing patupaonna di hari Selasa 23 Maret 2021 pukul 10.30 sahat 10 siawib maringanan di Gedung Serbaguna lantai sada. 7B. Olahraga bersama Parupuan patupaonna di hari Sabtu 27 Maret 2021 pukul 7 pagi. Dung sipul ibadah doa pagi jala toktong madalaton protokol kesehatan. 7C. Di hari 24 sahat 25 Maret 2021 patupauna do konferensi Parupuan HKBP
Maringanan di Gedung Raja Potas Lubat Tobing Kantor Pusat HKBP PA Raja Tarutung. Nani dohotan ni perwakilan Paropuan Sian Ganup Distrik Jala di Patupa Marhite virtual. B. Inahanna soso tuganup anggota ni punguan inahanna. Asa parsidohot di sermon inahanna si ganup hari Selasa pukul 10 WIB maringanan di gereja. Bagian napawaluhon Dewan Diakonia Seksi Sosial. Nah di hari Kamis 10 Maret 2020 sada borhat do Seksi Sosial ni huriatta manopot ruas ni huriatta natongon marsitaonon ima keluarga Inata Nyonya Manalu boru paranginangin maringanan di rumah duka Filemon Cibinong. Bagian napasiahon Dewan Marturia. A seksi sending ganup hari Sabtu mamuka pukul 5 WIB pagi manang manogot di Patupa Huriat tado pertangyangan manang ibadah doa pagi maringanan di gereja. B di hari Minggu sadarion 20 sada Maret 2020 sada pukul 30 pembekalan dan perkenalan pendeta resort dengan seluruh pengurus dan anggota seksi-seksi di Dewan Marturia. Maringanan di Gedung Serbaguna lantai sada. Pinangido tu sude pengurus dot anggota dewan manang seksi di Dewan Marturia boy romat dohoti. Tiktingon managabe undangan resmi. Bagian napasapuluhon pos pelayanan Arko. Songon sada keputusan ni rapot na di Patupa di hari Minggu 14 Maret 2020 sada nasalpu nani uluhon ni amat tapadita resort HKBP Depok sada ima. Parhalado nama kobasi di kelompok pertangyangan 10 Getsemane 10 sada Jeriko, doh 12 Bethlehem, Marsada Niroha, laho pahebakon ruas nadi pos pelayanan Arko. Gabe permingguan Arko, huhut mangarade gabe huria nagok, hobartusi. Stusadok ruas nadi kelompok pertangyangan 10 sada, doh 12, asa mangarade laho pasahaton hatorangan marhite formulir na pinasahat ni perhalado sian ganup kelompok pertangyangan nabi 10 sada badan caritas. Di hari Minggu sadarion Minggu 20 sada Maret 2020 sada pukul 10 Patupaon nado rapat badan caritas maringanan di ruang konsistori lantai 2. Pinangido tuganup pangurus badan caritas madohoti pangarapotioni. 12 Parhalado Parartaon. Di hari Senin 22 Maret 2020 sada Patupaon nado pertemuan bendahara huria dohot segmen resort sedistrik 20 alu Deboskap. Maringanan di HKBP Depok Timur, nani dohotan ni Sekretaris Jenderal HKBP, Imam Mata Pendeta Dr. Victor Tinambunan, nagabe narasumber. Bagian 10 tolu, di Jalo Huriat tado sumbangan member manang langganan aplikasi Zoom, sian keluarga situa JA Sidauruk boru marpaung, perhalado pasahaton. Mau liate. Hujahahu majo surat sian kantor pusat. Nomor 367/C04/3 2020 sada. Hal. Gerakan Rp1.000 manggarar utang tu dana pensiun HKBP. Nani hormatan sude ruas dohot perhalado HKBP dengan perantaraan uluan nihuria di inganan nabe. Dame ni debatana sumurung, imamadongani hamu saluhutna. Hamuna manami inanami, remaja naposo,
Dohot sudah ruas nih HKBP nahi naholongan. Nah di tanggal 15 Januari 2020 sadana salpu nungahu pasaat hami pangidoan pangurupion imalahu paturehon perdabu-dabuan nih HKBP tu dana pensiun nih HKBP. Nah pinajongjong nih HKBP dia katiki na salpu merumang program pensiun manfaat pasti. Dohot sakap lahu mengurupi akap perhobas nih HKBP na pensiun. Sahatu tanggal sia Maret 2020 sada dung dipahipu nungah pungu hepeng sagodang ni 6 miliar 800 sekian persagina ima 1 miliar 890 juta 596 2042 rupiah songon iuran peserta dana pensiun HKBP dohot 4 miliar 140 juta 444.104 rupiah. Panupahion nina peduli HKBP. Sian total utang godangna 144 miliar 755 juta 74.420 di hari 31 Desember 2020. Total utangon ima utang sian iuran normal dohot iuran tambahan godangna 116 miliar 725.526.840 rupiah. Dohot hahurangan tu jaga-jaga ima 20 miliar 20 juta 427.510 rupiah. Ia dana napungu naung dipakai manggarar sebagian utang tu dana pensiun hobar tu udang-udang dana pensiun namar dalan di Indonesia jalanan di jamoton otoritas jasa keuangan manang OJK godang ni utang na tertading dope ni hirim bolas salose satibutibuna pinomat sahat tu 5 tahun naro. Hopar tu pangalahon ni program pensiun manfaat pasti ia godang ni utangon say martabat-tabado siala na pinatukko na kasih pasahaton tu persidohot ni nasa pensiun dohot bunga ni hepeng ala panggararan ni iuran na terlambat ala ni masinode godang tahun 2010 lalu nunga diusulhon jala ditolopi asa marhusor dana pensiun HKBP sian program pensiun manfaat pasti gabe program pensiun iuran pasti songon patujolona tahun 2010 sia nunga masuk gabe parsidohot 310 sia halak anggota dana pensiun tu PPIP marhite dana pensiun lembaga keuangan DPLK BRI alai na pesongoni HKBP toktong do marusaha lau manggonopi tanggung jawab na tu 2.465 persidohot naung terdaftar di PPMP. Asing ni utang naung ngadong siala pandemi COVID-10 sia tadopi dotong hamaolon lau manggaran iuran normal tu akatiki naro. Na bolas mangori pokok dohot asam niartani dana pensiun HKBP ala dipakai lau patukon panggararan tuaka na pensiun. Sialani boido masa. OJK marojahan tu hato tuan ni undang-undang dana pensiun di ujungna mabubarhon dana pensiun HKBP. Alanima songondalan paluahon dana pensiun HKBP nunga dipatupa akapani bangion dohot pangaradeon asa sude parsidohot ni nasa pensiun pidasian PPMP tu PPIP. Godang ni utang nanaeng ikon salose di ujung ni tahun 2020 sada. Songon syarat asa boy pidasian program pensiun PPMP gabe PPIP diparetokon lebih hurang 57,6 miliar. Alani ganu bulan dihaperluhon hepeng godangna 6,3 miliar. Imasian bulan April sahatu bulan Desember 2020 sada. Lobina
ima utang iuran digijang ni 3 bulan. Jala sahatu 31 Desember 2020 godangna 10,5 miliar rupiah. Dohot iuran jatuh tempo, iuran normal dohot iuran tambahan, dohot parkiran, molodang dilunasi di bagasa tahun 2020 sada. Alani di tanggal 31 Desember 2020 sada gabe marutang mahuriata tu dana pensiun sagodang ni 116,4 miliar rupiah. Paretongan di tanggal 31 Desember 2020 sada boy mangsurot tadukot di bagasan rumang PPP hita. Jala hinirim boy tertutup perdabu-dabuan tu dana pensiun di bulan Desember 2025. Manang 40 bulan dung dietong sian bulan Januari 2020 dohot angsuran 2,8 miliar per bulan. Rincian perhitungan pelunasan utang boy taida di bagasan lampiran suraton. Lahu manuhuk akabiaya narikot tu dana pensiun di rapot pareses bulan Januari 20 sada ditotop pemadalan lao papungu hepeng marhite ulao na ginoaran gerakan 1.000 rupiah setiap hari. Partoting ni gerakan 1.000 rupiah ganupari di padalan marhite 2 cara. Parjolo sude gareja paradehon poti pelean di jolo ni gareja ganup ruas boy pasahat top pelean na ganup minggu jala parhalado mangetong maniktikon dohot makirim tu dana pensiun HKBP ima Bank Mandiri dana pensiun HKBP nomor rekening sada 07 00 00 manggohi sihol ni rohani sudut na poso na lumomoan rohana patupa transfer online tapatupa dodalan manongos pangurupion tu kris kode terlampir tarop di pabotohom makode di papan pengumuman manang media publikasi di gareja tanasing atau online manang offline. Napaduahon ruas mengirim langsung tu rekening dana pensiun HKBP. Lahu mamastihon transparansi dohot akuntabilitas ni nata papungon. Lapor honon nami maganup di ujung ni bulan. Godang ni naupungu dohot panggararon tu dana pensiun HKBP ima 6,3 miliar rupiah mamuka April 1 Desember 2020 sada. Jala 2,8 miliar mamuka Januari 2022 1 Desember 2025. Di bagasan pos ni roha paboa sude ruas ni HKBP panolopi jalarade manupahi gerakan 1.000 rupiah setiap hari. Songon sada huria nang terberita di Portipion nama jujung baringina. Tapatuduhon ma persitutuhon dot hasadaon ni rohata marhite gerakanon. Rap mahita tumayakon dohot pasauton. Taingok ma nanidok ni buku ede nomor 170 ayat sada. Ia aek satetek nauti doi molo saya manetek mangalat tapi. Dohot hata ni debatana tersurat di bagasan Galatia onom ayat 2. Marsiuru pamahamu mamorsan akan dohi. Ima dalan mangaradoti patik ni Kristus. Sa di pasu-pasu tuhat ta masakap dohot pangiduanon. Siala tangiang dohot panupahiomuna. Hupasahat hami mau lihati gudang. Tabe dohot tangiang. Huria Kristen Batak Protestan Eporus. Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar tertanda tangan. Tembusan
Sekretaris Jenderal HKBP, Kepala Departemen Koinonia, Marturia, Diakonia. Preses HKBP Distrik Sada, 132. Paupaton Pengurus Dana Pensiun HKBP, Medan. Kepala Biro Dana Pensiun HKBP, semua Padita Resort, Sude Sekben HKBP, Sude Pelayan HKBP, Sude Pimpinan Lembaga, Badan, Yayasan, Komisi, Komite, Dohot Kepala Biro. Songonima surat, sian kantor pusat HKBP. Tikting naso jinahahon, dohot barita perhepengon. Tajahama di lembaran warta napinarade ni huria, dohot marhite WA group di kelompok pertaniangat tabi. Songonima tikting masa di huriata di bagasa mingguon, saya di pasu-pasu tuhata mai, tau sangap di goar. Tuhan
hasumuru sia salut naroha. Ima mangaramo tia kate hati do pikiran muna di bagasa Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Horas madihita sudina. Horas malihamu nang karuas ni huriata nama do di parmingguan di bagas marsada-sada marhite live streaming. Horas malihamu na. Hatani debata trupuk camita di mingkuta sadarion. Imana tersurat di Hebrew bidul 5. Mamuka sian ayat 5 1 ayat 10. Aleh hujahama mamuka sian ayat sada sono mahatana. Ay ganup situan imalim nabi nuat sia jolma di babaki do alani jolma mangaraduti aka ulaun natu debata asa dipelehon silolehon nang pelean alani akadusa natarbayad doi rak makilala duhut akka nahurang boto nang nalilu ay duhut doi bana partohap di hagalion. Alani iko mabili mabuan pilihan perdosaun ibana. Ia songoni humokop natorop, laos songoni humokop dirina. Jaladanga dong namangaiton hamuliao si songoni tu dirina. Debatado majo ibana tu si songon si aroni. Laos songoni donang Kristus. Dang ibana mangaito sahala situa ni malim tu dirina. Debatado nama doktu ibana anakku doho sadario doho hutubuhon. Songon ni dok nai dina asing malim dohoro di saliling-liling na mangihuton horong nisi Melkisedek. Tagajol maibana dipilih do akka pangiduan na dohot ilik-ilik na mardongan angguk bulun dohot ilu-ilu tunabui paluahon ibana sian hamatean. Jadi ditangihod do ibana gabi malua sian hatahutoni. Ayadik pe anak ibana diguruhod do panguloyon marhite sian natinaon nai. Jalanung ripas gabi si horkon haluaw saliling-liling na do ibana disude na manguloy ibana. Di guarde batado ibana situan imalim mangihuton horong ni si Melkisedek ido anggo sahatna. Ruas ni huriata na hinahulongan di bagasa Kristus Yesus boleh dikurangi ehonya enggak seperti bergema eho. Partangyangon malah tambah kencang ehonya. Pertangyangon ima hapataran ni hauduhon di jojo ni debata. Ibadah adalah bukti ketaatan terhadap panggilan Tuhan. Apakah peribadahan, kurang dojolma menganggap peribadahan itu hanya dalam terbatas ketika kita melakukan seremoni, parmingguan, pertangyangan. Alai belobor hati ta siapa juga dok panopaun di debata siap bonana. Sesungguhnya ibadah itu adalah totalitas hidup itu sendiri. Semua kehidupan kita adalah ibadah. Karena kita dicipta seturut dengan gambar dan rupa Allah hanya untuk satu tujuan, memuliakan Tuhan di dalam kehidupan kita. Maka peribadahan itu harus nyata dan diuji ketika susah dan senang. Ketaatan di sana adalah kata kunci. Ditiki si kop sude ngoluna, jala dangadong nahurang, laos disido jolmana perjoloi madabu tu dosa, imasi Adam. Radedu sude di porla Eden, alai, laos disido dangoloi bana taat, gabi dioloi do, panggorani rohana, doho pangela ni sibolis, gabi dipangamma, hau, parbinotoan ninadeng kado narwa, gabi ima mabeni bana mate. Mamukadung madabu si Adam, doho si Hawa tu dosa, dibagasa paru kilon nama ngulu ni jolma. Karena bumi telah dikutuk, dan laki-laki harus berjuang mencari nafkah hidup.
Wanita juga harus berjuang hidup dan mati, melanjutkan generasi dan keturunan. Maka hidup yang kita jalani sesungguhnya hidup di bumi yang penuh pergumulan. Gok paru kilo, sonerot ni hatan bukit deteng. Pertangisan do HP angko, holso, arsak, sahit pe, saya manosak do toktong. Iko songkop hamatean, tu sudena jolmai, ay sudero namanian ala dosai. Itulah realitas hidup di bumi yang harus kita jalani, dan di tengah-tengah hidup yang menderita itulah kita harus menunjukkan ketaatan kita kepada Tuhan. Asa taat jolmai, saya dongdo akamalim, nalau mangaraho jolmai nian, asa marsihohot di hasitongan, marsihohot di pajuon di bata, marsihohot di partangyangon, jala terus menurus mangalio pilihan asa di sesa, debata akka dosai. Alay akamalim na mangarahon na di tanoon itak nido. Mereka guru selamat, mereka bisa merasakan penderitaan orang lain, tetapi belum ada yang sampai kepada kematian dan bangkit dari kematian itu sendiri. Tuhan Yesus Kristus diadopi dosa luhut nai, jala di papatar hau dukonna sahat rodina mate di hau pinosilang. Sesungguhnya sebagai anak Allah dia, bisa saja dia tidak akan menderita. Sesungguhnya dia punya kuasa dan punya kekuatan, nabuiro leksehonon na kasordado na naing manaku ibana. Alay ditangyang na naparpudi, ima di Mateus 20 ayat 30 iro ibana lo dang lomoku lomomma. Alaniro gabi mate may ibana, alay takolang otat ni dung mate mulak manguluma jalamanay tuban wagijang lau para di inganan di akka naporsea. Kamu kamanami duho inanami di bagasa perdalanan di parnguluta si sonari, imam besar itu yaitu Kristus Yesus yang telah turun menjadi manusia, ikut menderita sebagai manusia, bahkan disiksa dan mati di kayu salib. Itulah kiranya yang menjadi teladan bagi kita sebagai anak-anak Tuhan untuk taat di dalam kehidupan. Alalima saya sitong do, dung mati ibana, gabi di babakit nusay di panakok tuban wagijang, songon na bulutajahan don di Filipi 2 ayat 1 ayat 10 sadeng. Songon ido jala relevan may tuhatan ni hita na tua nama dok dia kana tua patun hanguluan. Ketaatan pasti akan membuahkan keselamatan. Alani ido dinamasuk kita sonari tu minggu-minggu passion. Kita diingatkan supaya taat dan pasrah sempurna kepada Tuhan di dalam menghadapi banyak pergumulan selama masih di dunia. Buado saboy taat, ikon na uhir perjolo hatani debatatu kita, supaya kita taat dengan dorongan hati yang penuh sukacita. Ay boy do haro ulaw siulaw dang alani taat boy. Patuh do akka barwara per motor, semua yang membawa mobil di dalam lalu lintas kalau ada polis lain. Alay gudangad doi ala nama biar ay hatana umum tabegi isarani nang mamakai helm arong do polisi na do. Jadi diulah kala Indonesia patik, diulah kala Indonesia aka aturan dohot hukum ala nama biar hona hukum do. Alay anggo naung uhir tu ate-ate na patiki, naung uhir di ate-ate na uhumi, naung tersurat di ate-ate na hukum itu, maka dia akan tergerak ada atau tidak ada penegak hukum, dia akan melakukan hukum itu. Dan hukum itu sudah menjadi bagian dari dirinya sendiri. Uhir tu ate-ate, ima jota berek taulak komajahanakin ima episteltein. Jeremia 31 ayat 34 mahujahahon.
Ayod do padan si bayno kutupino pernisi Israel, dung salpu aka arion ni Jahuba. Lehonok kumapatikku tu bagasan ate-ate nasida, jala surat tonokku doi tu bagasan rohana sida, asa au gabe debata nasida, jala nasida gabe bangsokku. Lehonok kumapatikku tu bagasan ate-ate nasida, jala surat tonokku doi tu bagasan roha nasida. Boloduk surat songoni idok madiatul lopat jadi dang bepodaan di sahala donganna manang dohonon na tuha angkinai songonon tadahamu Jahuba dan seterusnya, karena mereka masing-masing sudah tahu apa itu kebenaran dan melakukan kebenaran itu adalah dari dorongan hati sendiri, seperti Tuhan Yesus yang melakukan itu bukan karena ketakutan di bawah bayang-bayang hukuman. Ketaatan yang demikian akan membawa kita menjadi saksi-saksi Kristus. Akan memampukan kita meneladani Kristus, tetap setia di dalam kebenaran, dan tetap bersukacita, dan tetap menjadi saluran berkat, bahkan dalam suka dan dalam duka. Biasanya colma, ngolo mangurupi bolo di bagasa si taonon, itu tahya kamang do tamina. Dapat upa mencoba pangurupion tu dana pensiun HKBP boleh inna alus na parjolo. Ay masa susah don wae COVID. Soalnya tusan HKBP ni jahay naki 100 M, 100 M nakin utang. Waduh baino ni. Dapat upa mencoba pangurupion asai terjongcong boy huria arko ni nahita. Basa dekat kita piarong no program naik patureo gereja ta. Waduh baino ni. Secara umum manusia begitu, ketika mau menolong seseorang, dia berpikir bahwa dia belum cukup. Belum naik bangurupi todong, saya sudah berpikir, aing beperikot dope urupan. Itu manusiawi, tetapi teladan Yesus menunjukkan kepada kita, ketika di dalam kekurangan dan penderitaan itu sendiri, di sanalah kita harusnya dimampukan memberikan perhatian. Kira 2 minggu dah Pak, asai ngotot tari hama mati ni Tuhan Yesus. Dan luar biasa di mana tiki di sido pe gogona, dangi pakai mana gogona ila mangalo surdadu na roma naku pibana. Ay dung rona nang manaku ibana di porlaki borngin nai, di tiki martanyang ibana, hehe masih Petrus. Nukone di tapul mapinggol ni si Malkus. Alaya haroi dok Tuhan Yesus, pasarung podang mi Petrus. Ay na itong roham dang boy jowok kumarloksa-loksa suru-suruan manaluo sudia kasoridado aleda. Ketika dia punya kekuatan, dia tidak memakai kekuatannya itu untuk menindas, tetapi justru mengasihi, dibuat mamuse pinggol si Maltusi, di lohoto mamuse. Nah, hamu kamanami do inanami. Ditikilas ni roha, ditiki marolopolop, ditiki gok aka pasu-pasu, dang gabe so diulahon ibana, dang gabe so diradoti ibana, persuruan niya mana, gabe pasu-pasu tutorop jolma. Alay na paling luar biasa mo say ditiki di si taonon ibana, say sarido petong tu jolma. Ditiki mardalam magkalong, silangi. Sanga dope di sarihon ibana, inana ibana tu akasisiyani, hamu akanggiku, idimay nang mi. Ano yung doon na, sarihon inang mi. Jalanan luar biasa parjahati pe di sarihon ibana. Ali Tuhan bulu sahat tu Tuhan raja mi, ingot maaf. Aida sa sitong la sugari iba sa nga marsitaonon, ay nabado ho baya dang berekwa ho pe ni marsitaonon do sarupa do hita. Itu alus di hajol maun. Alay daw, labok do hata naman dok. Sadariod do ho, rap do tao di paradis. Itu luar biasa. Itu yang mau kita teladani dan itu bukti ketaatan yang sungguh. Alani hamu kamanami do idanami, atar dia do harasikat ni jolma mangadobi akaparukilon. Na parjolo, bolo tayo dobi si taonon, itor adong go nalari.
Ula mama di huta, alani parukilon na lama mana tu lapo tuak. Boras sa takar pe, sotar sari senne mana. Ita bay mamusede na, unde den ya mama taburu to kubige, di borong ini, hubilang gaji kinen nay. Jabu pe manggulap, palito, somarmiak. Niong garar majong kos ni jabuon, lopaho perbudarionon, inne mana kalimat na dia denay di lapo tuak. Alay law mangedehoni sabil minum berri mana dohop mangalang jagal biang. Saya do paru kilon na idak say, tabbado, ayalan yaha, nanggo sewa ni jabu nakidak say di barar, gabi marutang may mana musay di lapo tuak, gabi 2 hari matabba utang, 2 hari tabba persoalan. Lari dari kenyataan tidak menyelesaikan penderitaan dan persoalan. Sikap na peduahon imam menyalahkan semuanya. Asal sitonglah bolo diadopi Tuhan Yesus persoalan ini salah honon nama jolma. To matahe alani jukat isi adamon. Alanya kajol mau gabiau menderita ni. Ungut-ungut si songoni mah. Sa sitong na ruar siak kajol maon na. Alai dak ungut-ungut. Ahado. Panari honot todo. Ayah hadiro ibana. Ali amang. Marpamuati maroham. Mida nasida. Airang diboto nasida. Naniula nasida. Menyalahkan semuanya. Boladok si tahun nulu songol ini salah sudi. Au sugari tahe hatopo tu rumah sakit mangulu 2 tahun ini waktu disalahkan. Ketika sampai di rumah sakit, ima tahe rumah sakit adu nangon. Au sugari tersigup nakina ka dokter jagana budu pe mangulu. Sigup dokter jagana, ima tahe nga rumah sakit na metua tongo sohe pature, ala talak na betong na ala na maca oksigen nai, au itu lancar oksigen nai, mengulu do na tua. Au lancar oksigen nai musai doho akana asing, itor boy do musai mengulu akana na tua ninna. Alai ahap taho alasan-alasan menyalahkan semuanya. Kalau sudah itu ketetapan, tidak ada yang bisa mengubah. Jalan noborat, adong nabarani manalaho debata. Ayah salahku Tuhan ninna. Seolah-olah Tuhan tidak peduli. Tetapi sikap yang ditunjukkan oleh Tuhan Yesus imam yang besar itu adalah menghadapi penderitaan itu dengan kepasrahan berserah kepada Tuhan. Namun terbain aliamang salpuhon. Alai unang malomokku lomomba. Dan teladan itulah yang mau kita teladani. Ai masing-masing kita adong do paru kilota. Adong do parikulon ni padita sirait gudang. Adong do paru kilon ni sudia kana porsea adong. Cuman sikap menghadapi persoalan yang berbeda. Airak marukil lo, adorak soron no Tuhan Yesus padua halihon, na porsea duho na so porsea. Alai surung mana porseai, imalau menghadapi persoalan permasalahan ini. Ketika datang penderitaan, dia tidak berdosa. Idora suruk-surung di hitanuai. Asa bulu marukil pehita lani para anak konon, marukil hita alani ekonomi, marukil hita do akaragam minamasa dinamasa di kangoluta, ikut songot Tuhan debatahi ta ima Yesus Kristus laho makamonakoni saluhutna. Dukon ni toho mahita gabi habaoran ni pasu-pasu. Karena Kristus menjadi pokok keselamatan setelah dia sempurna menjalani itu. Ainak kolong ni rohai pe, hapor siaw ni pe, patardo, iko jolo mengadopi si taonon do asa patarno ni. Unak songot cerita ni si Jonggara, adok si Jonggara di utanami, uladong warna mirip, mohon maaf. Anggo ditiki uli sudah situasi, lo madabu holong ibana luar biasa. Itu ibana nuruti toani, bonur hasian. Ahape namasa tumna sujadi tadi konokuho. Namar pada nau di rohaku, ho nama gabi parumain ni dainang nila. Luar biasa ibadah nai, ahape namasa. Alani las ni rohani si bodur ngasape habis si silonai gotili butini. Ito Jonggara au bisongonido ini mana. Mulat mana sida saningana perpedanan ni. Nung madabu holong nakin, ima si Jonggara. Ikol lewat sa jolo jabu ni hapung. Hapungnya adok pananggana. Ito riorsong mabut ini. Wow! Hinda.
itor lari do si jonggara itadikos si bonur. Pajuk pamanasida nung marsugut nai, itor minta maaf jalas tersongi do biasa jol manok salah. Maaf may to bonur. Anggo tu nasa sedai memak tung biar situ tu duawin. Roma si bonur nung ngabe to jonggara nahubo to be otak ni dia holong. Hola biang do bero ngai tadi kukuau. Jadi uborak siani ang do besi taonon otak nyom bagi taina. Hamu kamanami hapor siap tu debata ape songonido. Anggo holak ti kita bo martangyang di son sude malim boy dei martangyang. Alay wado hita nung rongom akasitaon. Nung rongom akasitaon oni disima hita bohado parsi hotota martangyang. Atau ngahape nata dopi ikon sai taulahoni songon pangadopion ni Kristus Yesus mangadopi si taonon na di haus silang. Dohot disada syarat ima iko porsia hita Kristus Yesus do dalam Tuhan uluan. Kristus adalah imam yang sempurna. Banyak guru-guru selamat, tetapi hanya satu juru selamat. Dalam semua cerita kitab suci, hanya satu tokoh agama yang mati dan diceritakan bangkit kembali. Tajahama kitab suci dia pitaho di agama, dangadong dope na hehe, jala para di inganan di banwa gijang. Itang yakot dope alay sudi, jala adong doy na maranggapan nong mulak na sida do inkarnasi do akalan na asing ajaran na alay daktusi sentuhota. Alay anggo Kristus Yesus patar do ibadah mati di hausilang, jala ditanong, mulak mangulu dari patoduhon, manaik tu surgo, lau para di inganan di hita. Atau kamu amanami do inanami. Bolo diliot di batalas ni roha di hita. Tapak kemay lau pasangapon di bata. Marsihohot kita tong di haporsiaw do asitongan. Alay bolo rongom penangak kasih taonon. Laus tapak kemay peluang membuktikan cinta, membuktikan iman. Sasitong na laki si jonggara, justru tiki rodo panangkani hapungi mangorsong gugu, laus disido tiupon na gomos tangan ni si bonuri, posroham, au piparjolo di harat inna, angguera si dua lopi maholong ni si bonur, ay patarato kolongi rohani si jonggara nakin. Suak songoni do hita, lam rongom si taunoni, lam tapajonok tu debata, dukoni i, dung diberengi, ditangi hon debatama, laus disima leonon na tu hita, haluaon sian hata huton, dang besay tahutok kita di parngoluan. Di pasu-pasu debatama hita, di pargugui, di ragam di pardalanan di nguluta, Tuhan tama mamasu-masu. Amen martangyang mahita. Mauliate di ho Tuhan, ilokoro di hami malim na bulon, na makilala sudena paru kilon nami. Na dohot mate ali Tuhan, alay manaluhok kamatian ini. Hehe siyan na mate, naik tuban magijang para di inganan di kami. Ima mga liunggugo na baru di kami. Jala ima tiruan nami mga dopi ragam ni hamolon. Naikon adupan nami di portibi. Ay sa manosak luing ulo nami hol soliman. Sa rongom do ng akaragam ni arsak. Songonido ng akasahit. Apalagi di masa ni pandemi COVID-19 wain. Gabi say hatahutok kami di parnguluan namin. Ali, Jakuba, ditaluhok Kristus Jesus do sa luhut na at tong alanak sa kabo na hami marhite pa di Dioni, tod di sisongoni maliaw tutod di nami marhite tod di parbadia, asa sabang sonang roha nami, nakpe ikonadopan nami ragam ni parukilon. Ali Tuhan nami, hatami magabi sulu-sulu di ngolo nami, lako manugihok kami di dalas sidalanan, dia kaagari di ngolo nami, ali Tuhan, asa toktong, gabi si tidangip kami, marhite parsihohoton nami, di parsuromu di kami. Asa gabi sude sadok panggulmito ninggolo nami, gabi ibadah partangyangon nami pasangap warmu na badiyay. Atong mga radoti padjuwoni, pasikop marihami sa luhut, bohal di daging duhot partot diyon. Mauliate ma di pasu-pasu, ala di palumehok ko sa danak bawa di keluarga ni amanami Andrianus simanulang inanami buru pasarimu. Pasu-pasu madat danaking, asa si burmakudang di bagasako. Pasu-pasu ng matorasna, pagudang-gudang yan akon na sida, di bagasan holong dot asini roham.
Upasahat kami sakap perbagason ni anak duhuk buru ni Huriam, Hendrik Pajaitan, dohot orwanna ali Tuhan Ripka buru hutauruk. Sai pahot paujak manasida merhite pasu-pasu perbagason. Leo bohali daging do todi, jala pasikop las ni rohana sida na mga lehon anak duhuk buru, si pagudang-gudangon na sida le Tuhan pasangapon guarmo. Upasahat kami manang keluarga na tinadikon ni ama nami, Sudiarman Manalu. Imay na nami buru paranginangin, raptu sude pinopar na sida. Apuli na sida, marhite na pasunggulkon, ari haheheon na balgay. Marhite na paingotot rohan na sida, pabuan na masipaydad do hami sugot, rapdu akka na monangi, isurgo hasonangani. Pakirimoni magabi apul-apul di keluarga, nang dihami sa luhut na. Ali Tuhan namin, upasahat kami ma, ina namin nyonya lubat tubing, Andriani buru tambunan, naong marulaw na badia, ipatupahami ya kaari na salpo le Tuhan namin. Tuho upasahat kami na namin, asa hona madawni asa hisar pamatang na. Say pargugoy makayanakon na sudi pature-ture ina namin. Songonima sudi ulaw pakubasyon dito nga ni Huriam. Pataw mahami patupay ho Bartolomeo ni Roham. Sa tarpasu-pasu sudi nakaruas jala marsangap guarmu na badiyeng. Nang songoni akaruas ni Huriam na marsahit, na sutarpajujur rohami marsada-sada, na dirawat di bagas songoni nang di rumah sakit, tungdaw ni saluhut na, jala pahisar na sida, asa mulak tungulu si ganopari. Kadongan nami penamarulang taon, say parrohay mamilang yari ning uluna, asa di parhaseang akatiki na rejeti, mangaraduti na Salomo ni Roham, asa marlas ni Rohang ulu na sida, jala gabi pasu-pasu tu na humaliang. Ali Tuhan Jehovah secara khusus pasahaton nami tuho, ima pangiduan nami, tu hirim ni roha nami, asalam tu hebang na pakubasyon, di pos pelayanan arko, asa gabi hurian agoki ali Tuhan, tok pasu-pasu, pasada maruas do perhalado lau patupahoni, asa marhitei, lam tubidang na muse, jangkauan pekobasyon di daerah i. Pos rohanami, mardongat toko, tarpatu pahuriam do, lau pahebakon pakobasyon. Tuho do pasaton nami ali Tuhan nami sudi perpunguan permingguan ni halak Kristen manipat sadarion, di sadok Indonesia. Asa jongjongamu jala pasu-pasuamu, gabi sudi nago dame dohot las ni roha. Ali Jehovah, di parukilon ni Huriam na buloni, ima hakabipi, di dana pensiun, ya kapangula na sudah gugo. Tuho mahali tuhak kami mapurus. Sato di perbadia makehe rohanami, rohani sudi ruas, pasahaton pilihan na. Asa ali Tuhan, boy laho pasikopon, dana tu dana pensiuni, gabi mardalan denggan, taruli pasu-pasu nang akapangulam na pensiun, gabi habauran ni pasu-pasu nang Huriam HKBP na buluni. Ali Tuhan nami, songoni mabangso dot negara nami hupasahat kami matuho. Say ho mapasangjokon uhum dot hatigoran, marhite aka aparatur negara nami, na niuluhon ni Presiden nami Jokowi, say parsahalay manasida, mangaraduti nasa uhum dot hatigorani, asa ho ali Tuhan, na mga leong gugo do todi na mabiyar tu nasida, gabi marture mabangso do negara nami. Tuhan, tunggudang nero sa butulan na naik si Panginoon nami, malay Dr. Pajujur kami ditangyang nami na jepekon, alani ing, nangakatangyang nami na sutar pajujuri, tungasi ni Roham mapasikoponi, jala alusi mahami, leon na hupangido kami, Bartolomeo ni Roham, ibagasa Kristus Jesus Tuhan siyokopami. Amin. Mari mahita. Say horas dalam artu
na jongjong, tandeo na tulu. Ali di bata ama namin na diwan magijang. Odo haroroan ni saluhut selilion na denggan, doot nasa ulibasa na maliutus. Upasahat kami masin nilomitu hami, pilihan nami tuho. Say calo may gabuap na usus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti, asa huparhasyak kami pilihanon. Pati blok karajaon mo di tonga-tonga ni huriam duhot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todib. Asalam hutadahami godang ni sililiom itu hami. Asalam gerger hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Namin na di banwagijang saya pinarbati makwarmi saya ro maharajom saya saud malomoni roham di banwa tongawon songon na di banwagijang leo matuhami sadarion hanguluan siapari saya sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami unak kami to giho tu panguncunan palua mahami sian pangako. Ni Tuhatan lah hinokop ni Yesus Kristus mulak mahamu di bagasad dame jala-jalo hamu ma pasu-pasu siat Tuhata ipasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho isodakko Tuhan de batama bukina tuho jala asimarohana midaho idopakon Tuhan de batama bukina tuho jala di pasaur ma damena tutodim amen. Sudah perhalado nama kubasi minggu tadi bagasa sedarion pasahat tentu sudah hamu ruas di huriata selamat hari minggu debatama nama masuk-masuk kita horas madita horas